Byenveni dan topik konversasyon, e parey mon ti'n dir pli boner, dan topik konversasyon ozordi nou zwenn avek en zenn ki pa nouvo dan lanmizik, nou konn li depi byen avan, me kestyon ki nou pou demande, akoz ki i pa ankor zanmen fer sorti en album? Ki sa ezitasyon? Alor ozordi nou koz avek Yannick Damassi Savy, byen koni konman Damassi, ki nou tou dayer nou'n konn li. Ozordi nou pou ganny en konversasyon avek li. Nou konn en pti pe ki i pe fer, tou dernyerman nou tann bann singles ki pe sorti, pe fer pa mal fraka li osi. E alor la ozordi Sesel, fer ou konfortab pour topik konversasyon, form parti nou konversasyon la bomaten. Damassi, bonzour. Bonzour, Carol. Konman ou ete? Ase ok, en pe boner. En pe, oh, ou pa abitye lev granmaten? Non, mon abitye lev granmaten, selman alarm 6 er edmi. Alarm 6 er edmi, selman la mon'n lev ou pli boner. Ozordi 4 er. Akoz ou bezwen ariv kot mwan pli boner. Wi, selman mon kontan, mon kontan mon isi. Ou kontan ou isi, sa wi. Nou osi nou kontan, premye fwa dan Bonzour Sesel dayer. Wi. Byenveni. E zisteman, parey mon'n dir pli boner, pa nouvo dan lanmizik, depi lontan nou konn Damassi dan lanmizik, me selman parey mon'n dir, mon bezwen demann ou sa kestyon, sa ezitasyon pour fer sorti en album, plis ki 10 an ou dan lanmizik la. 13 an, 12 an, 13 an pour mwan. 12 an, pe al lo 13 an, akoz sa ezitasyon, pa ankor release en album? Pa konnen ki mannyer keksoz in deroule, ki mannyer keksoz in vini. Selman mon'n toultan konmsi rode pour travay lo en album, travay. Selman in the end, i sorti konman, mon swazir en de trwa sanson ladan ki sorti konman single. Kekfwa i lo mon menm as, mon tro kontan konmsi se perfeksyonnen, perfeksyonnen, ki in the end keksoz i drag, kekfwa akoz sa. Selman mon believe i pou annan enn ki pe vini. Tre byento, ou bezwen release enn tre byento. Wi, akoz la mon nepli travay dan menm konfigirasyon ki avan. Avan mon ti travay as mon ki producer of mon lekor, konmsi mon ti travay tousel dan mon lasanm. Ti napa letan? Pa kestyon ti napa letan, mon ti napa dimoun konmsi pour diriz mwan. Ok. As in, konmela mon en pti lekip. Prezan i bokou pli fasil pour mwan. So, parey, mon annan en show ki schedule La Digue, konmsi mon lekip i organize, mon zis mon la konmsi. I fasilit ou louvraz, savedir napa leskiz pour sa album pa sorti la tre byento. Mon krwar pa si pou annan en leskiz. So, mon hope i pou bon, konmsi dimoun pou kontan. Ou, tout fason, kanmenm sa, tou sa bann keksoz ki ou'n fer, pa mal sanson. Pa mal sanson ou'n release en bon pe pandan sa 12 a 13 an ki ou dan lanmizik, e ou annan en lantouraz zenn, bann dimoun ki swiv ou, i ase zenn, ki zot dir? Laplipar dimoun ki koz ek mwan en pe lo mon lanmizik, zot atire par en pe son lyrics side konmsi. Mon ganny bokou dimoun ki tir bann referans konmsi, ki dir mwan, mannyer mon dir a, i dekrir en pe konmsi zot sitiasyon ki zot pe pas ladan. Zot vwar zot dan sa sitiasyon. Wi. Sa menm ki fer mon realize pour dir, konmsi pli ale mon koz ek dimoun, pli ale mon realize ki sak fwa konmsi ou fer en lar an kestyon konmsi, e ou pa kapab egois avek pour dir pour ou lekor konmsi, fodre toultan ou pe mazin pour dimoun konmsi. So, mon bezwen fer ou lekor happy ler pe fer li. Mon mazin li koumsa konmsi. Pli ale mon zwenn dimoun ki koz ek mwan lo lanmizik, mon al dan en spectrum en pe dan sa direksyon. Dan sa direksyon. Zisteman, ki mannyer la ou tann dimoun koze par ou menm ou as Damassi, dan ou, kekfwa dan ou pti letan lib, konmsi ki mannyer ou ganny enspire pour kapab fer sa metisaz, sa maryaz mo ansanm avek en laranzman lanmizik pour ou kapab finalman ganny en sanson? Mon pa'n lager avek, mon in vin natirel. Mon papa i poet. Prezan, mon papa i annan bokou bann poezi. Prezan, mon ti anvi fer... Vol en pti gin? Non, pa'n vole, mon anvi fer parey, ou konpran? Konmsi ou papa i fer sa, ou osi tou anvi fer. Prezan, ler mon konmans ekri, be apre ler mon konmans ekri, konmsi mon zenn, mon ti war mwan konmsi mon pa pou ale pour mon lir poem, konmsi. I pa dan ou soulye, ou pa war ou. Konmsi mon ti anvi fer keksoz en pe pli, ya, en pe pli lively, mon dir koumsa mon a diriz ver lanmizik. Prezan mon rod de trwa lid, apre in vini koumsa. Mwan, mon pe fer lanmizik, nou konmans fer, mon ti aprann ki mannyer release lanmizik, ki mannyer, in ale koumsa ziska ozordi. A en tre zenn az, selman, Yannick, ou'n fer ou debi dan lanmizik, ki mannyer ti ete pour ou? Mon, sa mon dir, mon ganny en bon pe led, mon ti dan salon kot mon. Elijah i travay avek mon manman lo son karyer whatsoever. Prezan, so, mon annan labitid konmsi pour annan artis dan mon salon vini pour fer meeting ek mon manman. Prezan, Elijah, en zour si mon manman i dir ek Elijah koumsa, be mon piti konmela i ekrir dan mizik li. Wi. Prezan Elijah i dir, be donn mwan gete en kou ki ekrir. Prezan Elijah i lir mon lyrics, apre i dir mwan koumsa, bann letan mon krwar mon ti annan 12 an, 13 an. Prezan Elijah i dir mwan koumsa, demen ki ou pe fer? Prezan mon dir li, demen mon pe lekol. I dir, be kiler ou fini lekol? Prezan mon dir li kiler. I dir, be ler ou fini, mon pe pran ou, nou pe al studio, konmsi. Zis koumsa, en? Prezan pran mwan, nou'n al studio, nou al kot DJ Demac, lannmen. Prezan nou'n record en sanson. Prezan from la, konmsi mon dir, mon kontan, konmsi. E la ou'n ale, la ou pa'n give up, ou'n kontinyen. Savedir ou debi ti koumsa. Ya. I still en pe koumsa tou, akoz Elijah i call mwan preski konmsi. Zot annan sa bon antant, savedir, detanzantan. Wi, i annan en rol parey en gran frer, parey, mon kapab dir konmsi i annan en bon pe leksperyans. So, mon toultan atantif son bann konsey konmsi. E ou, parey ou'n dir, ou ti ou own producer pour ou lekor, e anmenmtan ou ti pe ed bann lezot dimoun, bann lezot zenn pour achieve, pour zot al pli devan, bann lezot artis. Eski ou ankor pe fer sa? Wi, selman mon, avan mon ti zis dan lanmizik, konmela mon sey, mwan menm mon dan mon lavi personnel, konmsi mon sey expand en pe mon lekor pour al en pe plis dan marketing. So, mon bezwen diriz mwan ver visual content production. So, mon fer toulede prezan, konmsi mon produce lanmizik, anmenmtan mon produce visual, prezan nou sey fer li lo en baz entertaining industry, konmsi mon pa zis restrikte mwan pour lanmizik anymore, konmsi. Parey mon travay avek bann MC, mon travay avek bann DJ, mon travay avek mizisyen, mon travay avek bann modeling agency, konmsi. Konmsi bann lakonpannyen corporate, konmsi la, mon expand en pe, konmsi, En pe travay, savedir la. En pe travay, wi, selman napa swa, napa swa. Bezwen rod lavi kot i ete, wi. Exact. Bezwen rod sa dipen. Wi. Bezwen hustle hard, konmsi koze an Angle. Tro bokou tou. Tro bokou tou. En ta travay. E zisteman, Yannick, parey mon'n dir, sa ta sanson ki ou'n release, tou dimoun pe rode lekel Damasi, bann ki'n konn Damasi, i konnen. Me selman, enn ki'n fer pa mal fraka, ki'n sorti for, ti, byensir, sa enn ti fer kolaborasyon avek Gato, Zetwal, e li, letan ou ekout Zetwal, sa bann parol, toudabor, sa kolaborasyon ki mannyer in vini, li? An kolaborasyon, Gato i konmsi an deor lanmizik i en dalon konmsi. Like en dimoun ki kapab pas kot mwan koumsa. Prezan, mon ti pe konmans rikord sa de laliny Zetwal. Prezan, mon tann kriye deor konmsi, "Dama, Dama." Prezan mon gete Gato avek Alex Bibi. Prezan, mon dir zot, mon pe konmans rikord en zafer, mon fer zot ekoute. Prezan, ler Gato i ekoute, i dir mwan, "Dama, sa ou bezwen donn mwan en vers lo la sa." A wi? Ti koumsa sa. Prezan, apre nou rikorde, prezan mon pe koz ou sa, mete 4 an pase a. Akoz sa sanson in pran from son release to son fer, mon krwar i annan lespas 2 an. Wi. So, konmsi ti'n rikorde, ti'n la, ti'n la, ti'n la, mon ti'n bliye apre li, mon. Ler Apre ou'n tap lapousyer lo la. Non, be ler Gato ti anvi fer en show, Facebook show, i dir mon vin sante, prezan mon dir mon napa sanson, i dir, "E be, oli Zetwal?" Prezan ou mazin li. E prezan mon dir, "Be, ale, nou a sant Zetwal," kanmenm i pa'n deza sorti, be ler nou'n al sant Zetwal, dimoun konmsi dan comments ti pe request sa sanson. Konmsi mon dir, be, prezan mon dir, be, ma fer en sel tire, konmsi. Mon pa ti ekspekte i ti pou... I ti pou fer, parey mon dir, ziska ozordi, ankor ozordi, me selman ou bout ki ou sante avek bout Gato, eski zot in travay ansanm, me Gato in asize in fer son bout, oubyen Damasi in asize in fer son bout, apre zot in merge ansanm? I natirel, konman in dir mon donn mwan en vers lo la, direk, direk nou'n fer, konmsi in vin natirel. Natirel. Apre, i annan keksoz mon bliye mansyonnen, i annan T-Tray dan backing vocals tou. Dan Zetwal menm? Wi, ki ti la azour. Konmsi ti en keksoz natirel ki ti'n arive azour. In vin koumsa, sanson. Profite menm. Wi. Letan in vin koumsa. Bondye in bless. E Damasi, apard ki Zetwal, nou tann ou ankor pe fer bann lezot kolaborasyon avek bann lezot artis. Sa kolaborasyon avek artis pour ou, eski i fasil pour fer kolaborasyon, zot ganny bon antant, zot tonm dakor, oubyen i annan de trwa pti mirmirasyon avan ler zot kapab tonm dakor pour fer en sanson? Pour fer en sanson, kekfwa letan, schedule, konmsi schedule de dimoun kekfwa. Selman non, mon pa war li, Bon, parey bann kolaborasyon, mwan, pour mwan, i toultan natirel. Parey, konmsi nou la, nou pe koze, nou koz lanmizik, nou ganny en lespri, nou, konmsi pa vreman dan bann featuring ouswa bann kolaborasyon ki prepared, konmsi. Selman plis bann natirel, konmsi feeling, si feeling i pase. Mwan, li koumsa, lanmizik i sipoze koumsa. I sipoze flow. Yeah. Tandis ki annan bann lezot artis ki zot swazir bann lezot santer ou santez pour zot fer en kolaborasyon. Eski Yannick i enn sa artis ki fer sa, oubyen zis pour li, i dir, bon, ozordi mon pou fer sa sanson, selman mon anvi sa fer sa bout avek mwan, selman mon anvi sa, oubyen zis i la koumsa menm? Mon ti pa bon, feeling, feeling. Akoz mon mazin, parey ler ti annan en artis Nigerian, Fireboy, ti vin Sesel, ti vin film en klip. Like, nou ti'n konmans travay lo en zafer. Prezan apre, in zis pa materyalize akoz ki mannyer bann lazournen in, konmsi mon pa tro, parey mon pa tro sa dimoun, parey si nou konmans zafer. Ekspekte konmsi. Ya, mannyer Bondye i donn mwan, mon pran. Go with the flow. Wi. Se sa toultan ki mon dir, mon si just go with the flow, parey ou dir, akoz si ou pe ekspekte, ou schedule, apre keksoz i kapab pa marse, apre la, i pa pou tonm byen, plito ou go with the flow, si la, i dir sa, mon pa sa bann letan, pa ti sa moman. Wa. Parey sa Zetwal, parey sa Zetwal, mon mazinen ler nou ti rikord sa Zetwal, Gato pa ti ankor fer sorti son album, son album ki annan Personn Pa Konnen. And by the time Zetwal i sorti, Gato ti'n fini annan sa sikse ki pe fer. So, e konmsi pour sa sanson marse, mon krwar sikse Gato konmsi i bezwen zwe en rol ladan. So, konmsi mon dir, Bondye ki aranz keksoz. Ki aranz keksoz, wi. Ya, sa, bon. E si pa son letan, otomatikman, i pa pou son letan, me ler in ariv ler parey la, ou pa ankor release album, kekfwa i pa ankor ou letan, ou pou konnen ler ou letan i arive. E zisteman, nou a vwar si Zetwal in pare pour briye la bomaten avek nou. Parey mon dir, toultan nou zwe sa sanson. Zis ozordi, ler son met i la, ozordi deside pour li pa zwe. Annou vwar si i pou briye la bomaten. Zot in fer ou krwar ki tou santer i en player. Prezan ou dout mwan, ou pa ekout mwan, fer nou relasyon vin en failure. Tou sa ki mon dir ekout, krwar mon al dir ek en lot. Sitiasyon a pe fer mwan fou, dan lazwa nou a pe tap kalot. Tou sa bann fanm ki a pe kriy mon non, pa pou la ler mon nepli lo top. Mon lekout a tou moman, pe esper bis lanmour lo bus stop. Beb, ler mon dan show, mon pe travay, rod sa larzan pou bliy nou hard times. Pa krwar mon pa le pas letan ek ou, letan fre mon lebra i vin fer letour. Zis ou ki mon anvi. Mazin premye fwa mon ti war ou, cute mannyer ou ti kanmi. I en problenm pour zot letan zot war nou ere. Be pa plere. Nou lanmour in alimen, pour ou mon a vol lalin. Zetwal pa fodre, i deza dan ou lizye. Aktres dan mon fim, avek twa je me sens si bien. Les haters koze, mon'n fini abitye. Nou lanmour in alimen, pour ou mon a vol lalin. Zetwal pa fodre, i deza dan ou lizye. Aktres dan mon fim, avek twa je me sens si bien. Les haters koze, mon'n fini abitye. Fanm pa krwar ki mon pe zwe ek ou, letan mon dir ou ki mwan, mon amoure ek ou. E mon anvi viv mon lavi an antye ek ou. Mon pa anvi fer ou plere, mon pa anvi les ou. Menm partou kot mon ale, en ta fanm i anpandan. Bokou yo fer bokou, me avek ou tou i annan. E i satisfezan, pa anvi les ou mon non. Me mwan santi mwan asire ki ou pa ni pe krwar mwan. Selman pa pou gat letan pou dir ou mon a montre ou ki ou fanm parti mon lavenir ou. Se ou melodi mon sans. a vol lalin, zetwal pa fodre, i deza dan ou lizye. Aktris dan mon fim, avek toi je me sens si bien. Les haters koze, mon'n fini abitye. Nou lanmour in alimen, pour ou mon a vol lalin, zetwal pa fodre, i deza dan ou lizye. Aktris dan mon fim, avek toi je me sens si bien. Les haters koze, mon'n fini abitye. Zetwal, an kolaborasyon avek Gato, ou vwar, letan mon dir ou, tre zoli sanson, tre zoli melodi, ti lo chart osi en letan, e vwala bann kolaborasyon ki Damassi i fer, e sa enn li ti sorti for, for, bokou fraka. E ler i ti sorti, ki ou lekspektasyon, ki ou ti pe resanti? Mon, be, parey mon ti dir ou, sa sanson mon pa ti'n mazin pour release li, mon. Prezan ler nou'n filmen, ler nou pe filmen en klip, prezan mon met dan mon status WhatsApp la, ki mon war bann reaksyon dimoun, me ete, prezan mon dir, prezan mon dir kapab en keksoz la. In vin en keksoz finalman. Wi. En gro keksoz. Wi. Pa konnen ki'n vini, in vin en zetwal. En zetwal, wi, mon dir, ler son mete la ozordi, i pe fer konmsi i pa anvi briye la bomaten, tanzantan nou zwe sa sanson. E Damassi, an se moman, apard ki ou en songwriter, ou ekri, ou promote, ou fer tou keksoz, ki Damassi pe fer la? Savedir avek L'Archipel, L'Archipel Studios, nou fer tou sa ki annan pour fer avek, konmsi nou en content provider avek marketing material distributor konmsi. Like nou fer for bann keksoz koumsa. Apre visual content lo nivo entertainment konmsi. Savedir any keksoz, ka en video clip, ka en show, ka en reportaz, nenport. Zot fer. Savedir si en dimoun pe bezwen zot led, i kapab zis kontakte zot. Yeah. Any video, visual, tou sa ki konsern visual, yeah. Ka pran kontak L'Archipel. Savedir, prezan la nou pe extend en pe plis konmsi dan marketing, parey mon ti pe dir ou presedaman. So, sa i en zone ki mon even pe al etid ankor en pe pour lo sa kote. Apre lo nivo medya, akoz mon krwar sa ki mon bi konmsi pli tar. Dan en media house, sort of, konmsi. Sa ki mon krwar i bi sa proze lo en long term. Selman nou pa konnen ki mannyer i pou vini akoz i depan bokou resours, i depan tro bokou fakter. So, mon pa pe met li as a target, selman mon pe met li as en keksoz ki I la selman. Ki ka realizab konmsi in a 10 years time. Pa desito, me selman. Wi. Avek letan, gradyelman, i kapab ganny realize. Be, depi en pe letan selman, depi en tre zenn az, sa zafer medya, i la ek ou li. I pa'n zanmen sorti. Non, be mon'n ladan, mon manman, mon papa, i apepre konmsi dan sa serk, so mon'n ladan preski toultan. Kominikasyon, public relation, so mon'n ladan, mon konn en pe, konmsi mon konn, parey ki mannyer mon konn ou, konpran? Konmsi mon'n depi zenn, mon'n dan lipye bann dimoun en pe dan medya, so i fasilit mwan en pe. Konmsi fasilit mwan en pe pour dan sa lemonn medyatik. Selman, mon toultan war mwan konmsi mon bezwen improve. Ou bezwen improve. Se sa ki ou bezwen etidye, ou panse ou bezwen etidye ankor? Wi, apre mon bezwen en baz akademik tou. Konmsi en diplonm pour prouve ki si en zour mon vin en dimoun konmsi dan sa domenn, ki en keksoz ki prouve pour dir mon al lekol pour fer sa keksoz konmsi. E plis sa tou, pour pran en serten kredibilite, akoz i annan dimoun ki fer plis sans. ou bann, tou bann zafer, ou bann papye, ou bann degre i an ord, akoz si zanmen keksoz i deklanse, oubyen keksoz i arive, ou konnen pour dir tou keksoz. Ya, apre parler osi, Carole, parey ler ou aprann en louvraz on the go, parler i annan keksoz ki ou pe fer, ou krwar keksoz ki ou pe fer i byen. I byen, kan haler i pe tordi sa project prezan, ler parey ou ganny en baz akademik ki ou dir, a, be i ti pli fasil koumsa. La ki ou ganny konpran akoz bann lezot pei in fini pran lavans lo nou. Konpran? So, mon mazinen sa peryod aprann i enportan tou. Nou konn Yannick, nou'n tann li, son bann sanson zisteman, nou'n fek montre Zetwal, ou servi, nou remarke, ou servi nou trwa lalang nasyonal dan tou ou bann sanson. Me selman, sa franse toultan i la, li, i dominan, li, parfwa dan bann serten sanson, akoz? Franse, be, dan lakour, nou koz franse. Konmsi pe bwar delo. Lakour nou koz franse, prezan franse i vin parey en segonn natir. I melanz dan mon kreol. Zis angle ki mon konsider li konm parey en lalang konmsi ki mon bezwen aprann pour konn li. Selman parey kreol avek franse, konmsi de lalang ki'n la depi ler mon ti pti. Mon koz sa de langaz, en pti git malgas, apre mon aprann espanyol parey angle lekol. So, mon koz angle, espanyol, franse, kreol, apre en pti git malgas. Savedir ou annan en pti pe bagaz, ler ou gete, parey mon dir Damasi, dan tou son bann sanson, i maye nou trwa langaz nasyonal, me selman enn ler ou war sa franse, kot i sorti pli for, i pli dominan. Byento lo sa album, nou pou tann plis ki sa? Wi, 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 wi. Wi, wi. I annan, mon annan en sanson antyerman franse, mon pa konnen ki pou deveni avek. Si pou lo album, si pou sorti, si. Selman mon annan en sanson konmsi antyerman franse, en pe en style zouk. Apre, i annan en franse avek Jeda, omwen i lo en proze Jeda, mon pa konnen eski pou fer avek, se tou. Selman mon krwar i pou annan, i pou bezwen en proze en pe franse, ki en pe dan bann style romans. I pou bezwen sorti, e Jeda osi, i for. Son laksan franse osi, son bann sanson, i sorti for. Fer mon mazin Louis Gang, sa letan, Jeda, MV, tousala, zot servi franse for dan zot bann sanson, laksan. Me selman mon pou al dig dig en pti pe prezan dan nou kiltir pour nou Seselwa, nou tradisyon, ou fer en pti pe resers, nou pa ankor tann ou fer en bon moutya, en bon sega. Mon'n deza fer, ti annan Dilivio ti envit mwan lo en sega, mon ti'n seye. Apre, mon annan en proze anler avek en gitaris Akouch. En proze, pa konnen si sega, si moutya. Selman en keksoz en pe dan sa zar, selman i rap konmsi, i pure rap konmsi. Akoz i annan Daddy Cool, pa konnen si ou konn li. Konn li tre byen. Daddy Cool ti'n deza konmsi koz ek mwan lo la pour dir mwan koumsa, konmsi entegre, fodre nou pe rod en fason konmsi pour fer sa nouvo zenerasyon entegre nou kiltir. Donk, sanmenm li ti'n vin avek bann lide parey vals avek rap, bann zafer koumsa, e Elijah ti'n vin avek Come to Raga. Prezan, konmsi i bezwen en laliny ki nou bezwen pran. Nou bezwen pran. Akoz sa laz la ki ou'n arive, en pe letan ou dan lanmizik, ou bezwen servi en pti pe, konmsi anmenn en pti pe tyanbo. Mon pa konnen si Yannick i en defander nou kiltir, nou tradisyon, me selman, konmsi nou bezwen anmenn li en pe sa laliny. I form par mon lidantite, mon'n grandi avek sa, mon'n grandi avek tonpa. Dimoun ki'n aprann mwan zwe lanmizik, pa zwe lanmizik selman, konn not lanmizik ki mon'n pran leson, Patrick Prosper, konpran, bann dimoun ki'n montre mwan valer zez, valer bonm, valer, konpran. So, i dan mwan, i bezwen dan mwan. Selman ki mannyer prezan mwan mon pou express li konmsi pour li vin en lanmizik, sa mon pa konnen. Selman mon Highness in fer en maler, konmsi dan en zar moutya, mon, i bon sa laliny, konmsi mon krwar nou devret dig plis ankor dan nou kiltir. Me selman ou konn danse, kanmtole, moutya, sega, ou konn danse en pti pe? Mon ti danse ler lekol, apre mon leren ganny bage. Leren ganny bage? Konmsi ou dir mwan la, right now, ki nou pe koze a ler aktyel la. Si en moutya pe al donnen la, Yannick pa pou kapab fer nanryen? I depan, i depan. I depan si i annan bann mizanplas avan ler, parey son tradisyon i fer menm. konmsi miz an plas. Konmsi, me selman ou a debrouye, Yannick. Wi, mon eseye. Selman se tanbour moutya osi, ou pa pou kapab tape? Pa ganny li? Mwan, dan studio, ti annan pour Daddy Cool menm, dan studio, nou ti'n deza konmans fer en zafer. Nou ti'n konmans tap tanbour moutya, fer sofe avek aircon. Konmsi fer dife avek aircon pour li red. Apre la pour red. Zisteman, en lot sanson ki nou'n tande, byensir, se Letter. Letter i baze lo kwa li? Letter, mon pa ni mazinen ki mannyer mon'n ganny sa sanson. Selman Letter, mon mazinen mon ti tousel dan studio. Prezan mon ti pe rod en sanson pour mon fer, prezan mon ti konmans tap beat. Prezan mon mazin sa sanson Chiko Martino, mon mas mon bann dernyen batman lizye, zis pour get ou sourir. Prezan sa son, mon tann sa sanson, prezan mon dir, mon pou sey tap sa beat. Reste dan ou lespri, sa manke. Non, mon pe ekout sa sanson, mon dir mon pou sey tap sa beat. Prezan ler mon pe sey tap sa beat la, i vin en espes kalite beat hybrid. Prezan mon konmanse, konmsi mon konmans eksplik, mon tousel dan studio, apre. Apre i roule. Yeah, in vini, mon pa konnen si en reggaeton, si en kwa. So, mon pa beat, konmsi mon ti pe eksperyanse. Mon ti tousel, mon ti pe eksperyanse, apre, mon ti pe konmans sa dan bann 10 er bomaten, apre dan bann 4 er, Tifa avek DNR in vin dan studio. Zot pe ekoute, prezan ler Tifa in met sa piano ladan, DNR in azout bann latous. Apre sanson in fini. Apre Bello in vini, in master. DJ Jojo Bello in master. Apre, mon release. Ou dimoun ki sanse, parey mwan, dan studio, sak fwa ou la, bann santer, bann dimoun ki vini, letan ou la, ou ganny sa rhythm, ou ganny bann dimoun ki ekoute an menm tan, si zot bezwen fer kolaborasyon, zot fer, ou tre sanse, lo sa kote la. Non, be kouma dir, akoz mon krwar bann dimoun ki konn mwan konmsi dan, zot konnen mwan dimoun ki anytime ou call mwan, ou kapab pas lo mwan, konmsi any lead, any, mwan dimoun ki, zis mon figir konmsi ki get ou a krwar mon nerve. Dimoun i dir mwan konmsi mon nerve. Mon dir non, mon pe cool, mwan. Ou cool ki koumsa? Yeah. OK. E zisteman, nou pou fer ou vwar video clips Letter. E mon feel bad, mon tann ou lavwa an stereo. Girl, ou mon se lover, lover. Si ou ale pa pou recover, cover. Ou lalev lo mon lalev, en zoli melodi, mon leker en album, e ou lo cover. Ou look nice dan red dress. Seve curly, pa bezwen hairdresser. Ou konnen ki ou mon empress. Sa ki lezot i dir, pa bezwen fer atansyon. Pour nenport kwa mon pare, tou ton regar, shower mwan ek lanmour, deswit ma vin anpare. La dan sagren, en sel kou ou apare. Lo tablo mon leker, ou'n met lapenti lo mon palet. 7 bilyon dimoun lo later, 4 bilyon fanm. Me zis ou ki provide mon leker avek sa ki demann. Sak zour mon kontan ou plis, plis. Santiman mon annan, reste anba. Sak zour mon kontan ou plis, plis. Santiman mon annan, reste anba. Yeah. Letan lemonn in follow mwan, baby, pa worry, zis follow mwan. Only fall on me, zis kol lo mwan. Pour konsol ou letan in dir, zis kont lo mwan. Nanryen pa pou efase sa ki ou'n fer dan ou lepa. Se pa pou kapab fer nou fa. Se dan en minit nou leker in atase. Yeah, ou posed tou sa ki bon pour mwan. Pa toksik parey karbonn dan poumon. Ou elektrik in tap mon leker ek en sok kouran. Pa tarde deswit mon met ou okouran. 7 bilyon dimoun lo later, 4 bilyon fanm. Me zis ou ki provide mon leker avek sa ki demann. Sak zour mon kontan ou plis, plis. Santiman mon annan, reste anba. Sak zour mon kontan ou plis, plis. Santiman mon annan, reste anba mwan. Letter, li menm li sa, sa pti beat ki Yannick ti pe koz lo la, en tre zoli laranzman lanmizik ansanm avek parol, in fer tou byen. Parey koze, apre Yannick, i annan bann lezot sanson, nou annan Victoria Club, nou annan Dernyen Danse, Dernyen Danse, li osi, i pe fer direksyon parey Zetwal in fer, i pe fer bonpe fraka, in ariv lo chart tou. Dernyen Danse, ki baze lo kwa li? dernyen danse, mazinen, mon mazin konmsi valoriz en ladans konmsi ant de dimoun. Prezan, sa dimoun pe revwar son lanmour ki ti annan pour sa dimoun, ki pe dans ek en lot dimoun, dan sa danse ki sa dimoun pe danse. Mon mazin li koumsa mon ti fer en sanson. Konmsi en kontradiksyon lanmour, konmsi. Parey dir, sa dimoun ki ou kontan, i kontan en lot dimoun, ki sa lot dimoun pa kontan sa dimoun ki ou kontan. I al dan sa laliny en pti pe. Pour mwan, dernyen danse. Savedir, annan dimoun ki'n konpran sa, si zot in nabou met sa sanson lo chat, ki'n fer bon pe fraka. Nou ti a swete nou ganny en pti video clip, me Danick pa'n ganny letan pour fer dernyen danse pour donn nou, me mazinen ki letan pli tar i ava fer, parey zot ankor pe fer bann rough cut lo la, e pli tar nou ava ganny sa video clip, me selman pran en pe souf pour donn mwan de pti laliny la. Dernyen danse? Wi. O mon zoli roz, mon'n tande ki ou'n ganny en lot. Nou de nou ti en zoli ron, mon vin box ou, ou pou blok mwan. Mon non i dan ou blok not. En zistwar ki mon'n desir tou pas dan liv. Desin ou vizaz ek en smiley, mon sel rezon viv. Repous mwan pour pa azir, still nanryen pa'n achieve. Repous mwan, ou'n mal azir. Lekel leker pli dir, mon touchdown dan ou kare san fer kontak, target ou lo konpa, en bonm dan lanmen tonpa. Dan en vizyon ou'n aparet avek en soundtrack, ou'n ale san en kontak, en bonm dan World Trade Center, dan mon en dernyen danse, en dernyen danse avek ou. Ou lo mon panse, kot mon pase, zis mon mazin ou. Reviv lepase, re byen fase. La ou la, li menm li, sa sanson ki ou'n kontan, ki ou'n met li lo chat, parey nou dir, bann koze letan Yannick, big up man, li menm li, parey nou dir, in ariv lo chat, parey mon dir, pe fer menm direksyon. Zis parey Zarden Roz, en lot ankor, pli zoli ankor, se Zarden Roz, byensir, osi, in fer fraka menm ziska ozordi, i ankor zoli, me enn ki nou pou koz lo la, se byensir Victoria Club, prezan, li. Victoria Club. Victoria Club, i mon deklarasyon lanmour pour lavil Victoria. Wi. Yeah. So, konmsi mon ti'n mazin, ankor, mon ti pa bon, sa ki enspir mwan, lanmizik kreol. Konmsi tou sa ki enspir mwan pour fer lanmizik, i bezwen en lanmizik kreol. Konmsi pa valer mon al fer en sanson, mon ekout en lanmizik kreol, i enspir mwan. Prezan Victoria Club, mon ti pe ekout Patrick Octave, Rendez-vous oublié. Wi, tre zoli sanson osi dayer. Prezan konmsi mon zalou sa sanson dan en sans, konmsi. Ya, mon anvi mon prop versyon. Prezan mon dir, mon sirtou konmsi mon anvi donn en randevou Victoria, dan lavil Victoria, prezan Victoria i aktyelman pa vini, konmsi. Ki kit mon lo bwe. Prezan mon fer en sanson. Met ou lo bwe, e pour bann, parey mon ti war sa tit, bon, ou met Victoria Club, kekfwa bann dimoun ki'n war sa tit, pa ti ankor tann sa sanson, pe met en lot keksoz avek sa tit. Mon fer ekspre. Ou'n fer ekspre tou? Ya, mon fer ekspre akoz, konmsi, mwan menm mon dir, ou bezwen adapte avek nou piblik, konmsi nou en pei konmsi ki nou kontan rod en pti keksoz pour fer vin en gro keksoz, konmsi. Prezan, mon donn zot bann fake hint, konmsi. Prezan, mon gete si zot tonm ladan. Ou pe dir dimoun in tonm ladan finalman, ziska ler sa sanson in... Ziska, akoz once ki ou ekout li, once ki ou konpran sa sanson, ou ganny konpran konmsi ki i pa aktyelman son direksyon. So, mwan, ler mon met li Victoria Club, mon mazin li Victoria Club, as mazin Victoria as a whole, konmsi. The Club of Victoria, konmsi. Konpran mwan? Prezan, in the same time, konmsi i en reprezantasyon of en real keksoz ki nou kapab aste laboutik, konmsi i marye, i vin sa right connection, konmsi, pour mwan. Vwala, in eksplike akoz sa tit, ti en fake hint, me selman in eksplike akoz sa tit. Yannick, dernyen kestyon, nouvo proze ki Yannick pou fer dan lefitir, disi 5 an, kote nou pou vwar Yannick? Disi 5 an, deza disi 5 an, mon hope konmsi Sesel, an zeneral, konmsi nou lendistri entertainment i repran akoz depi tou bann deroulman COVID, i pe repran difisilman. I pa pe repran parey zot in promet. So, keksoz nou realize pour dir keksoz i ankor en pe pli difisil. So, disi 5 an, mon panse nou pou ankor pe prodwi. E la, gras a dernyen danse, mon konmans ganny bann latous en pe deor, mon pa konnen ki mannyer pou materyalize, so mon hope ki i en semen ki mon kapab konmsi. Ou al ver sa direksyon, ou pou ale tou? Pe konmans pran. Pa konnen akoz, i tou depan lo mon lekip, konmsi ki desizyon zot deside pran, konmsi kwa ki pou pli bon pour mwan. Anmenmtan avek mon lavi personnel, so mon ava gete, selman en balans la, en? Yeah. Selman definitivman, pou annan production, pou annan visual production, pa neseserman video clip. Konpran mwan? Mon ganny ou, mon ganny ou. I annan keksoz ki nou pe travay lo la konmsi. Selman, i halani ki mon anvi konmsi 5 years time, nou pe kontinyen pe prodwi lanmizik, video, kwa ki dan zot proze, i ganny realize, i ganny prodwi. Wi, e disi 5 an, mon hope ki en album tou in sorti. Mon swete, en, nou swete ki sa album i sorti. Mon konnen i annan en lekip solid, parey ou'n dir, par deryer ou, ki pe back ou up. Sorry pour koup ou, selman for now, clip dernyen danse ki pou konmsi soon aktyalite. Pe travay lo la la. Yeah. Bann rough cut in fini ganny fer, parey in dir, soon pe vini, dernyen danse, atann li, atann li. Dernyen danse i pe vini, parey nou dir, me selman nou, nou pou termin avek video clip, parey mon'n dir, Victoria Club, ki ti en fake hint ki zot in pans lekontrer, me Yannick in eksplike akoz. Dernyen mesaz, Yannick, avan nou vreman terminen? Mesaz se mon pozitivite partou. Mwan menm, mwan dan mon lavi personnel, mon pas dan de pti keksoz. Selman, mon konmans realize pour dir, lavi i annan bokou pour fer. E mon zis swete ki Sesel an zeneral, konmsi nou fer byen dan tou sa ki nou antreprann, dan tou staz ki nou ete, ki nenport ki level ki nou ete, konmsi nou tou nou annan bann upcoming years ki prolifik, ki benefik pour nou bann zenerasyon ki pe vini deryer, konmsi. Sa mon mesaz, konmsi, mon ti a voudre, konmsi, Bondye beni nou byen, konmsi. Sa la ni, Yannick, vwala, in pas son mesaz. Mersi bokou, Yannick. Welcome. En pe letan nou pe koze, depi lannen pase nou'n schedule. Nou pa'n arive, depi sa lannen osi nou'n lager. Finalman, Yannick in vini, e la i vini, vwala, in anmenn bon keksoz, e sa ki nou pe atann, pe ankor dan valiz, ankor pe, tre byento nou pou ganny li, byensir, nou pou ganny dernyen danse, byensir, akoz ou'n ede pour met li, fer li vin ariv anler, in raise son bar high, Yannick, la, kot in arive. Alor, sa nou pou ganny tre byento dernyen danse, e mersi bokou. Mersi pour Mon konnen ou pe al lo lanmer, la, letan ou sorti kot mwan, selman. La Digue. Yes, have a nice trip, lanmer pa ti keksoz la, la ater la, en, ozordi. Sa bann ki pe ekoute show le 14, le 14, le 14 La Digue. Dan Tarouza, yeah, avek Gato, avek Gato, Champion, Cosman, Ras David, mon hope mon pa pe bliy personn, Ras Ricky. Ras Ricky. Vwala, bann ki pe mont La Digue la, pas dan Tarouza Sanmdi, zot a vwar, le 14, zot a vwar Damasi avek son lezot artis ki'n nonmen, kolaborasyon, zot atann dernyen danse pou la, ou tann Victoria Club, ou tann tou zafer laba. Gato pou la, zetwal i sorti. Alor, sa zis pas La Digue kot Tarouza laba le 14. Yannick, bokou mersi. Mersi bokou. Bon kouraz e bonn kontinyasyon. Zot osi parey, mersi bokou. En plezir, Yannick, mersi. Nou pou termin avek video clips Victoria Club. Si zis lanmour ti vre, eski dan ou mon kapab Mon pe dekouver lavi parey manmay 13 an. Dan lanmour napa trik, pous nou en lot oktav. Pa kit mon lo bwe, pour mon bwe sovtaz. Pou fer nou fasil, pour nou rebyen isi tan fasil. Sorry, pa en lagonm ki refase. Dan en regar nou detase. Ou lipstick lo mon sigaret. Mwan bench press ki mon asiz avek. Mon pa mind tou kapris ki ou vin avek. Love is blind, nek mon zwe avek. Yeah. Baby, wine up on me. Gangsta love, Montana Tony. Pa konn tou ki dan ou panse. Mon konn tou anatomi. Donn mwan laverite. Victoria Secret. Mon konn Victoria. Vin dan mon lemonn san ou a epou, ou a ou tou, ou